Salom, tapahohoma rohatta, martangyang mahita di bagasar rohat tabe. Amen. Maret de mahita. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, namo nangido si parulosan, dohot akka ulos na saksak, jaladang sesaokku goarna sian pustaha hangoluan, jala parhato potokku do goarna di jolo ni damang, dohot di jolo ni akka suru-suruan na. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akka na mate dohot akka na mangolu. Hodo na punahami, manang mangolu manang mate pehami. Nakpe mardalan hami dirura ni linggoman ni hamatean. Dang huhabiari hami be hamatean. Ay hodo dongan nami. Daktar tiop hamatean manang tanoman behami. Ay hodo Tuhan nami nang humokop pami. Jala hodo na punahami. Roh hami nuaing tuho mangido, sahat tuho matot dinami, dohot daging nami. Asa diho hami, manang namangolu manang namatepe. Sa Etiope tangan nami, urapi hami marhite-hite pakokok mi. Asa sahat hami tuhangoluan na sorasuda. Amen.
Pangihon ma pati ni debata, ima na di enek sian konvensi HKBP Biddu 15. Parningotan dinamoding. Taha porsiai jala taha tidakkodo hamateani, ima ujung di ngolu ni jolma di Portibion, maradian may bana sian sadok ulaon na. Adong haluao di akana porsea, baboa Yesus Kristus naung heheido, pangoluhon jolmai sian namate, ibana do Tuhan ni namangolu doho namate. Martua do namate di bagasan Tuhani, na setiaro di ujungna. Di patupa huriaido parningotan di akan namoding laho padungohon haporsiaota marningot ajalta sadiri huhut padothon pakirimon ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamatean songoninak pakirimon ni badua gijang sabulo ni todita dohot di hadodomu ni haporsiaoni dohot Tuhan debata saha tunaro Yesus Kristus padua halihon. Marhite podaon taodol hodo pakirimon dihaluaon ni jolma sian akan namate di bagasan Yesus Kristus. Taalodo pikiran namadok boy namangolu majalo pasu-pasu sian namate. Taalodo pikiran namadok pabuan na adong perdomuan ni namate dohot namangolu. Marhite tangiang. Taalodo pikiran namadok ikon pajongjong tugu laho pasahaton namoding. Dalan pangalapon pasu-pasu tu pinoparna. Jala marhite podaon tatulak do sude rumang ni napinodahon ni ugamo hasipelebeguon lumobi poda taringok tutod di namadok tading do tod di ni namatei jala tod di ni namatei gabebegu dohok sumangot. Di parningotan ni namoding si parate-ate honotta do madok mauliate tu debata dinamarningot ulaon nadenggan uju di goluna. Alai dang mangigil pasu-pasu dohot tada siar-siaran sian naung modingi. Olak ni ido sahakna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata saparigogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Kor lansia.
madosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala amanami hujau hami dogoarmu na badiai ala natar gogo tahami marningot dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Yesus Tuhan nami, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala na hehe siyan namate. Namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asiro ham di hami. Saya patoktong ma di roha nami hamulateo tuho. Oto di perbadia pangapul ni namarsa roha. Pamalum masa luhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sayunat tulak hami. Saya tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohotot di parbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosatta. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debatado na mamitori, ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do na umate, alai dada holani nunga mulak mangolu do, jala disiamu ni debatado ibana mangodihok kita, hasangapon ma di debata na digijang, amen. Tabegema turpuk epistel di mingguta sadarion, iman adi enet, sian sepanya bidu sada, ayat sada, sahat rodi ayat pitu. Tajahama marsikap sori. Oma hata ni Jehoba narotu si sepanya, anak ni si Husi, ima anak ni si Gadelia, ima anak ni si Amaria, ima anak ni si Hiskia, ujudi aka ari ni si Josia, anak ni si Amon, raja sian Juda. Rasiponoku majolma dohot pinahan, rasiponoku mapidong akka na martonga-tonga langit, dohot deke akka na di bagasan laut, akka jolma parjahat rap dohot si bahen gasip, ahuma tongon mania. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehoba, ay jonok na maari ni Jehoba, ay nunga dipadiri Jehoba sada pelean si potongan, nunga diparbadiai halak na pinionai. Olak ni ima sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen.
yaut tai songon nahi natidakon ni dongata saha porsiaon bisa dok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatot di parbadia adoraso habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun nede bata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohok dihasesaan ni dosa dohok dihatai namadok mulak mangolu sogo daging ni halak naung mate dohok dihangoluan na sorasuda. Amen. Kor ama huria.
Kabagema Saudara Tikting di Minggu Sadarion, Minggu tanggal 23 November 2025. Nah perjolo guar minggu dohot topik ni minggu. Guar ni minggu Sadarion ima minggu 20 minggu 20 dong Trinitatis, minggu ujung tahun parhuriaon, jala parningotan diaka nong moding. Dohot topik ni minggu panguhumon na parpudi. Namang ihut ujung tahun parhuriaon. Hari minggu Sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon lau seminggu parningotan dia kanong moding. Jahonodo sude guar-guar ni parlado do ruas ni huriatan namur jungulu manipat nasa tahun parhuriaonon. Mono di jaho pei dan lahu parigat bulung salaon. Pasigat-sigat lungun mangakari sidang ngolon. Alai napai ngotok kita do. Pabuan na marujung ngolu do nang hita sude ditikina songon nasida nang marujung ngolui. Namang ihut masot AKPA. Mamuka sian hari minggu Sadarion masohot majolo sude pertandingan partanakon hatan di bata manang PHD tuaka punguan kor dot sermon sude nasa pakobasio dot latihan kor tapahipuma pangaradeo tu pesta Natal. Namangiut si Palas Roha mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Di minggu naro tanggal 30 November 2025 di parmingguan pukul 10 WIB pasaton ni huriado si Palas Roha tuaka yana kota mahasiswa na berprestasi manang mahasiswa na aktif dengan ketentuan indeks prestasi 30 tu mahasiswa universitas negeri jala 30 tu mahasiswa universitas swasta tuaka nang lulus jala wisuda dohot na kuliah S2 S3 dang parsi dohot madapot si Palas Roha. Salani di pasahat mafotokopi transkrip nilai semester ganjil melalui sintua sektor manang tenaga administrasi huria paling lambat ima di hari Jumat tanggal 28 November 2025 pukul 15 WIB. Akan nang madaftar asa Roma di hari Minggu naro di parmingguon pukul 10 WIB. Namangiut rapot parlado partohonan di hari Rabu tanggal 3 Desember 2025 di patupado rapot parlado partohonan HKBP Cinta Damai laho patomu-tomuhon program dohot anggaran HKBP Cinta Damai tu tahun 2026 lau si pasato tu rapot huria rapot di patupa di konsistori masuk pukul 10 WIB. Pinangido tu sude parlado partohonan asaria madohotisa hobar tu si pinangido matu ketua Dewan Koinonia marturia dohot diakonia asa ditapung ma program sian ganup seksi paling lambat di hari Sabtu tanggal 20 sian November 2025 asa di potomu-tomu tu anggaran ni huriata tu tahun 2026. Namangiut sinode HKBP distrik 10 Medan Aceh di hari Senin marsogot tanggal 24 November 2025 di patupado sinode HKBP distrik 10 Medan Aceh na maringanan di Sopo Godang HKBP Sudirman Medan alani borhat do padita resort utusan resort tu sinode Godang utusan resort sian partohonan situa utusan resort sian ruas HKBP resort Cinta Damai laho madohoti sinode tatangnya koma anggiat denggan mardalan sinode namang ihut Pauli Gaba-Gaba alanang jonok nama pesta Natal parningotan hatu tubuh ni tuata Yesus Hobartusi di hari Sabtu tanggal 20 siang November 2025 marhobas do huria Pauli Gaba-Gaba di Garjeta dohot payas lingkungan gereja ulawan Pauli Gaba-Gaba ita mulai pukul siawib pinangi do matu sude parlado sude pengurus kategorial dohot ruas ni huria nagiot rohana mangrupi tarlumawi panitia Natal ama ina dohot lansia asaria makalo jahosa. Namang ihut titing laing marbagas tikting paduahon laing majalo pasu-pasu parbagasom ma pamres pandapotan gultum anak ni amata bestom gultum lahinan tubuh ni inata Lisbeth Sihotang alamat tapian nauli hulu Kampung Juhar ruas ni HKBP tapian nauli hulu resort Kampung Juhar distrik Saplopat Tebing Tinggi Deli dohot orwana Wina Sonia Putri Hutauruk SE boru ni amata saat hutauruk nahinan tubuh ni inata Teti Orinta boru parapat SPD alamat perumahan Serasi Indah Blok B nomor 10 Sia Gang Manggis Kelurahan Sukamaju ruasnya KBP Cinta Damai Resort Cinta Damai sian sektor 5 pamasuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 Sia November 2025 di HKBP Tapian Nauli Hulu Resort Kampung Juhar. Namangiut ruas namoding na di hari Sabtu tanggal 22 November 2025 nunga marujung ngolu amata situa kanor pardosi
ruas sian sektor walu tutup usia 75 tahun. Tuata mana mangapuli keluarga na ditinggal hon. Namang ihut sumbangan bunga altar. Sumbangan bunga altar di minggu sarion imasian punguan lansia. Maulia tema di pasahat huria tu punguan lansia na pasahaton sumbangan bunga altar. Parlado dohot ruas namar sahid manang na di bagasan pemulihan. Joshua Munte pemulihan di Jabu sian sektor 2. Na parpudi ma selamat ulang tahun. Sudah parlado dohot ruas ni hurita KPP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasaton selama ulang tahun hatu tubuh dohot parbagasor tuhamu saluhut parlado dohot ruas ni huria mulai tanggal 10 pitu sahatu tanggal 23 November 2025 sadarion. Sadiramat itu hatta mahamu lehon gajang niumur jala tu hatta ma nama hamu marhite pasu partodion nang perdagingon diak ulaun muna. Torop nama ulang tahun di samingguan toropna 42 halak. Na parjolo si tua Dr. Andus Midian na 70 tubuh tanggal 10 pitu November tahun 1951 umur 74 tahun sian sektor 2. Na parpudi Rapanisi Agape Tampu Bolon tanggal lahir 27 November 2020 umur 2 tahun sian sektor 5. Hatan itu hata madok di 2 Korin bidusia ayat 15 alai mauliate ma tu debata ala silehononna naso tarhatahoni. Song lima seorang tik di minggu ta sadarion mau lihat tema di tihta mau lihat tema nang di tuata. Hurian itu hata Hobar tu minggu sadarion di minggu pa 20 hon dung Trinitatis laos di paubuk doon di minggu perningotan di aka nong moding di bahini tapi uti macarata di halaman 10 taparrom mamanginang nuaing saat mahita tu perningotan di aka nong moding siat tonga-tonga ni huriata setahun per huriaun ima mamuka sian tanggal 24 November 2024 saat tu minggu sadarion 23 November 2025 marede mahita. Pertangisan dohape anggo kasiangano also arsaksa ipe sai manos sagdoto ai sude donamane hamuak kadongan sapor siaun di bagasan gor ni Tuhatta Yesus Kristus sadarion ingotot tadawak kadongata ng jumulomoding siya tonga-tongata di bagasan sa taon parhuriaunon dang namarukari lungun manang sidang olok kita nuaing disi ay tapatu pape pardingotan di akanong modingi na paingotok kita doi pabuahi tape moding domu sesongod dongata nong modingi
jala taha porsiaido, dada hamatean ujung ni perdalanata, tungdalan hanguluad doi, songon nanidok ni Apostel Paulus tuhuria Korin, aya pala tuhadi mana tuat sogot sian banua gijang mardongan suara ni situan ni surusuruan ni debata, dohot mardongan sarune ni debata, dungi hehe maju molo akana mate, akana marhite hite Kristus marede hita. Nalawa tunasonang diginja di surga tutup say nasonang say dohot maho say tusuk malam dohot say dohot maho say tusuk malam. Usia tahun sian sektor 2. Tolu jainar sibolon modding di hari Senin 16 Desember 2024 tutup umur 80 tahun sian sektor sia. Opat merlince boru pasaribu modding di hari Jumat 27 Desember 2024 tutup umur 70 tahun sian sektor pitu. 5 Ermas baru tambun modding di hari Kamis sia Januari 2025 tutup umur 70 tahun sian sektor pitu. Onom Sabam Halomoan Pasaribu modding di hari Jumat 10 Januari 2025 tutup umur 54 tahun sian sektor sada. Pitu Bane Pasaribu modding di hari Jumat 10 Januari 2025 tutup umur 73 tahun sian sektor sada. Walu Dorgis Pasaribu modding di hari Senin 27 Januari 2025 tutup umur 43 tahun sian sektor walu. Sia Rustam Tabunan modding di hari Rabu 20 Januari 2025 tutup umur 44 tahun sian sektor tolu. 10 Robin Hood Siringo-ringo modding di hari Minggu 2 Februari 2025 tutup umur 73 tahun sian sektor 2. 10 Sada Dr. Andus Marlin Nainggolan modding di hari Selasa
4 Februari 2025 tutup umur 63 tahun sian sektor sia. 12 Juliana Boru Marpaung modding di hari Kamis 20 Februari 2025 tutup umur 83 tahun sian sektor 5. 10 Aser Jesi Majutak modding di hari Senin 3 Februari 2025 tutup umur 71 tahun sian sektor sada. 14 Nimrod Sinaga modding di hari Jumat 25 April 2025 tutup umur 65 tahun sian sektor sada. 15 Pitatua Boru Hutagalung modding di hari Minggu 27 April 2025 tutup umur 82 tahun sian sektor sada. 16 Johannes Damanik modding di hari Senin 20 April 2025 tutup umur 77 tahun sian sektor 4. 17 Baen Hatigoran Hutauruk modding di hari Selasa 20 Mei 2025 tutup umur 65 tahun sian sektor 8. 10 Situa Manaris Siahan modding di hari Minggu 15 Juni 2025 tutup umur 60 tahun sian sektor 12. 10 Sia Ganda Lubat Tobing SH modding di hari Kamis tanggal 3 Juli 2025 tutup umur 80 tahun sian sektor 5. 20 Emilius Lepidus Aritonang modding di hari Senin 14 Juli 2025 tutup umur 45 tahun sian sektor sada. 20 sada Harold Pretson Samosir modding di hari Minggu 20 Juli 2025 tutup umur 57 tahun sian sektor 5. 22 Albert Halomoan Dalimunte modding di hari Minggu 3 Agustus 2025 tutup umur 55 tahun sian sektor 10. 20 Tumiti Boru Hasibuan modding di hari Sabtu tanggal sia Agustus 2025 tutup umur 70 tahun sian sektor 12. 24 Rosita Boru Sihotang modding di hari Rabu 17 September 2025 tutup umur 65 tahun sian sektor sada. 25 Marulina Boru Banjarnahor modding di hari Jumat 24 Oktober 2025 tutup umur 20 tahun sian sektor 4. 26 Mesiana Boru Pangaribuan modding di hari Kamis 6 November 2025 tutup umur 20 tahun sian sektor 5. Naparpudi Situa Kanor Pardosi modding di hari Sabtu 22 November 2025 tutup umur 75 tahun sian sektor 8. Torop Nina modding bawa 10 sia halak paropuan 8 halak pungu masude 27 halak. Nung ngamaradian nasida sian nasa ulaon na di portibion alay nangpe ikon ape tugadup jol mahamatiani
songon naung masa tu akka haholongan ni rohatta naung cumului. Di bagasan pangaramotion ni debatado nang akai saluhutna. Ai Kristus Tuhan ni namangolu dohot namate. Didok di pangukapod 20 ayat 12. Dungi huida maakka naung matei, akka na met nang akka na balga, jongjong di jolo ni habangsay. Jadi diuka maakka buku, dungi diuka masada buku na asing, ima buku hangoluan, gabe diuhumi maakka na matei, marguru tu na tersurat di bagasan akka bukui. Hobbar tu na niula na sidabe. Porse ado hita, Tuhan ido nama jauh hita muse, asa masipaidad di labung ni Tuhata, alani rap jongjong mahita sa luhut na, huhut marede nomor 37 ayat 1 ayat 3. Say masih paida andona porseai dung sahat belakana Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan sonangani. Say masih paida almahi tahun musim hilang bumi Tuhan dumonang kita be dumonang kita be dumonang kita be. Atong tapuji madebata ala di parade di hita inganan na sonang na adul umuli jada dumenggan sian nasa na adong di hasianganon inganan na hot rodi sa liling ni liling na. Amen. Hudul mahito. Tapuji Tuhata marhite na mared de hita laus tapasaha ma peliata.
Jalasan matuginjang akan hati nomusi, dohot tau di bantu hata laut tusi. Akaku arti pusta ibay masih di lawan Marusak Tuhan yang mengisu. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti, dohot mga rajai, ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas madihita saluhut na. Dihita na ni hulungan ni Tuhata Jesus Kristus. Oma minggu parpudi di minggu dung Trinitatis, ima minggu pa 20 tuluhon. Laos di minggu sadarion, ima minggu parningotan di akanong modding, jalanunga naking di jahahon aka gowar-gowar ni nang modding 27 halak. Laos jut do di guari mingguon ima minggu memento mori manang ingot ari hamamatem. Di bahini dalat tamarningot di ari hamamateta tajak mahata ni Tuhata imana tersurat di buku pangukapon bidu 20 mamuka may sian ayat 10 sada sahatu ayat 10 5 hujaha madihita takasma tapay hutihut. Dungi huida masada habang sana balga nabotar doho nahudul di atasna namapurs do tano doho langit maradopo bohina soadong be cupang inganan nasida. Dungi huida makanang matei akka namet-met ng akka nabalga jongjong di jolo ni habangsay jadi diuka ma akka buku dungi diuka masada buku na asing ima buku hangoluan gabe di uhumi ma akka namatay marguru tuna tarsurat di bagasan akka bukui hobar tuna nula na sidabe dungi dilehol lauti maka namate na di sini dilehon ng hamatea doho banua torwima akka namate na tiniop na gabe diuhumi maganup marguru tu na niula nabe dungi di dabu mahamatean dohot banua toru tu bagasan laut api i mahamatean na paduahon laut api doi manang isen naso jupang tarsurat di buku hangoluani ima di dabu tu bagasan laut api di sido sahatna dihita na ni haholongan ni Tuhata Jesus Kristus sudedo hita marsita-sita gajang umurta sehat tita jala hera sudedo hita hera molo dihatai taringot tuhamateanon sehera natapasiding do jala godang do halak molo dihatai taringot tuhamatean tutu songon na boy don mabahen pabibiaran dinguluta di bahenido ala na sa tapasiding do hamateanon dangadok kita nalas rohata molo pastongon di ulang tahutay Roma adong mga liyak kado tu ita inang amang makado na boy tarlehonawin na oti sosadia peonin na ibukus do denggan belgado niya kado naon alay dung tabuka
HP peti mati. Ya. Molo di pas peti mati tu hita na pasti na perjolo tersonggok do hita. Ayah hado sogoni rohani bayot tuau. Las boy madohonota di bagasar rohata. Sabor manibim. Homa masuk tu bagasin. Jala dangado kita na mangigil buluboy niyan pajongjong jabu haduan. Buluboy saparopa rat tepe alepas metongatongan ni kuburanin. Namarlapatan sudedo kita herapasidikot taringot tu hamateanon. Ido bain na didok nang dedetaing. Molo pe nang pe pinadaw-daw do pahamatiani. Nang pe pinadaw-daw do pahamatiani. Lam jonok do hapengani. Laka kitu ajali. Nang pe pinadaw-daw do pakamatian alailam jonok do lakaki tu ajalhi. Di baheniro di hitalongan itu hatta Yesus Kristus perningotan dia akan namodingon paingotot kita do bahwa kita tidak akan menetap di dunia on. Berakhir do salpu do ngoluta. Atong bolo salpu do ngoluta. Ahado si para deota. Adorak so salpu ngoluta siak kasianganon. Sebelum kita berakhir dari dunia ini, apa yang kita persiapkan dan bagaimana kita berpengharapan. Songo dia do itama kirim di hangoluan. Na pinarade ni debata. Di baheni bangunan ngolah natong diede madok. Uadiga roti kiku asabor hak matodiku. Alai boharo nakingani adorak sobor hatodiku. Mangaradeot tadi tonga-tonga ngoluon. Marhite-hite dia kahabur jota di parsauratan adenggan di holongi rohata. Dirang sayo lan ede. Andigan roti kiku asabor hatma tondiku lau marnida himi lau marnida bohimi. Jadi molobor hatodita tu dia do marnida bohimi di bahedido. Adorak sosahat tu si bagaimana kita hidup memberikan dampak di tonga-tonga ningoluhon berdampak mapakorhom mangoluta memberikan dampak yang baik dan sarupa dan sarobang doho portibion alai nunga di pai baru hitamar hite-hite Kristus Yesus. Di baheni kematian bukanlah hal yang menakutkan sebab kita telah dimenangkan. Dan si habiarak kematian alai nunga di pamonak kita marhite-hite hamonangan nabi noan itu hatta Yesus Kristus si marhite-hite hamatean dohot hakeheon ni tu hatta Yesus Kristus. Dia puli si Johannes do kuria na parjoloi na mga dopi si taonon marhite-hite na diukap debata. Parnidaan tu si Johanneson hati hatardep paribana hati hana marukil huriai di apoi donasida asamanahan dungi huidama sada habangsa na balga huidama sada habangsa na balga nabotar doh nahudul di atasna takhta yang besar dan putih lapatanna ima debatado debata pargogo na sohatu dosan debata na boloni jala nabotar kudus ido benna nga dipayas debata hita marhiti-hiti hadu sautai dibaga-baga sesani dosa takas dari dok disi nang perarado samsongon abit bunga dadap botar do bahenokku songon i tak nang pe rarado samsongon abit hasubba gabe songon hapas domuse botar ias kudus sebab Allah yang memberikan keselamatan haluau na pinasahan di debatatu hita badia do ibana
Di bahini dia rahod dohita. Tuha badiauni. Jala di umi dohita khobar. Tuhuaso do asini rohani debata di tonga-tonga ni. Panguhuman na parpudii. Di bahini adil do debata manguhumi. Jala molo di Portibion molo talu iba di pengadilan negeri boy lanjut tu pengadilan tinggi molo talu iba tong disi dakterima iba hasillah dungi masuk tu Mahkamah Agung boy do mo nang iba disi boy marhiti-hiti kasasi na leon ima pengadilan na di Portibion alai pengadilan na binahen ni debata paguhumot parpudi na binahen ni debata dangadong bedisi naik banding haduan bolong dihumi debata banding majoin rupani tu debata dia hita lao sada do debata ta na tumoppa hita na mga ramo tingoluta iba na do pengambil keputusan di tonga-tonga ningoluta molo nang dipagajang umurta mauli ate itu hatta molo nang juwon na hita tonggo mauli ate itu hatta di bahenido di kinamangado pisi taonon hamatiani say jud tadok nang penang tangis jolma mauliate madi Tuhani atik pedi adu pihitan waing si tao nonon mauliate do honot tatu Tuhani alaboy do peta padu bakkena molo tabereng do namate di san daktarida bakkena innatong mauliate matadok tu Tuhani alaboy do pe dida bakkena jala molo jol madung mate dangadok ya di do jol manamate nakingani na juga namate sudedo na burju jadi na burju do inatta na tuon parpungu don naringgas doon inna ido jala seodo parjolo sahat di parmingguon inna rupani kan ido ape baboy sajolo gabi musiro na terlebat kan alela dong mate nakingani dang mungkin dohonota tuani mamatay na ton. Ala dung matay na ton gabi mo ruma akka na jabiron di punguan nami. Nangong madok songoni kan? Alay sudero nakimadok na burju. Ahadoi. Jadi nga di alat tuhat tabi na ton. Nga alat tuhat tabi amangoda pos maroha muna. Hita na mangulon na mangkoy mana nga sonang bein na. Haduman na di doksong ni, itu adalah penguatan, mga puli di rohani akan namar sitaw no ni doy, ipasaha masong ni, berarti nga sonang biyon. Di baheni mo lo baru mate, itor di dodo, ibahe may status na, nga melum besahi, sahi mo, ido. Artina nga saay benguluna, nga berahir be, dang taunon na be, akan nahatsiti, dung iba ipabuwa ma, tu situa sektor, ido heraja piga sahak bakke olo man nona nira jam 10 malam atong bosong ni dang boy be huria mabay na cara marsugok mabay na sara holatang yang masya situ adu sahak bakke iya di bahini do dihitalongan di Tuhan ta Yesus Kristus di huriat ta hakabipi molo mangaged dynamo dingon jelas jalan nunur do manginang daksi lomo-lomo ay hola sahat tuhuria jala sudedo nang di paradato petor nunurdo hola binereng di urutan di acara ngabinoto be nomor 14 sahat tuhuria itor niaga majamna ala memang ay hatay diri raja marsugut mopo na tuatuan jam 10 dungi acara tutup mangan manutup permangano tangiang siap pangulan ni uria pinasaha ma jam sada. Dungi pasahatom matu huria jam 4 botari. Ido. Di bahini ditolongan itu hatta Yesus Kristus. Duk sahat tu huria. Ibu tohamu do dingot tamu do kan. Edde na perjulu disi. Paniddangiod be pengakuan doi ditonga-tonga di nguluta. Songon ruas ni huria. Ida benda diajak do hita marede. Nasa jolma ikon mate ikon mago sibuki. Jadi pengakuan nasa jolma ikon mate setiap manusia akan mati
Rom ono maya 23 ay upat tinuhor ridosa do hamatean. Alay hangoluan naman otongi basa-basa ni debatado itu akan nadapotan na siniroha. Nasa jol may komate. Dungi di patorang kan marhitihedede pe jamita di tutong-atongan ni namarsitaonon. Nasa jol may komate. Jadi nasa jol may komate asatung dinggam muse. Na mangonu ikamate asatung dinggan muse. Daging odo gabe bakke jalai kodo malake. Kembali menjadi tanah malake busuk. Ya. Jadi daging odo gabe bakke jalai kodo malake. Asa sogot bakiti tu hasangapon nai. Jadi adong do disi diajarin ang pakirimon bakit do muse alai tu hasangapon nai tu hanguluan namanotong kepada kemuliaan Allah sa matusi. Dungidak sesude kita terima taringot tu hamatiano. Iro benda seong do pese tangis. Je bolong sa guru iya alai na materahir law tutupon na nama ipanok noti ma una polay igoy-goy tibe namate. Ido. Ala nang habis so nagoy ima nang tuluari. Buhinay pe nga masosal. Asap pe gabi marbirong ala na si mau si goy iti kan. Ala na si bata dang terima hita. Ay wama tutu marsirang may badon na hinaholongan. Berpisah dari istri maupun suami. Marsirang do anakon. Marsirang do ama manang inong niba. Daktar galaw do pe nga mati anon. Belum terima ko pa aduh pa ngeri kali lah kau pa meninggalkan aku pa kan gak ikhlas gak terima nak ngani ido ben dari dok maede nomor 2 lo asa salah tu dia do tu Yesusku tu nada ay malungon ay malungun doro aku mandapoton de bataku marhuai tatusi asa di Lampung na asa di Lampung na. Jadi lo asma ido ban nadidok ngau margabeon namateon di debata asasiak kamu ala boleh pasop bude batao 2 tahun nai songono di bagasa persahito dang mateon hamu pe mardosai nama hamu tubuh namai bagasa rohamu homa joda mangurus homa tahun ayaw do puang kerejo duau marsiat tu sama ita da puang nama kais martudukon ido Roma musay nasada, taham masa minggu di si mangurus. Roma musay may bana. Ay namaul mamatay na taunin na musay. Ay gabi bubad doy na taunin na. Ay tiki mana di pagodang-godang dang bobak karoa. Tapi itu gak menjadi beban bagi orang tua. Di bahini do. Luas ma. Jadi di bahini mau lope mangadung unang gabe si palecem. Ay do kan. Apalagi bolo ya pinasama cara tu keluarga. Alana bolo maracara keluarga to ngapake sound system be. Ido. Jadi pinasama tu si nomor 2 boruna inna. Ido. Abi odo no gudak si dalian na mangurus tiki mangulu maknay manang bapak neng. Alaya ala napake sound system don baga musedo suara ni sound system mon. Ido. Itori benod si gugu. Bapak na Roma jolma isi do puangi buru na si nomor 2 ide amang lungun na yate ido haro buru kesayangan na ina api do buru na si jot paleahon ido tong alai unang gabe kamu plase pertangisoni ido benedo Tuhan Yesus rak mekel mahamu do na mekel rak tangis mahamu do akka na tangis unang ipatangis-tangis samu na mekel alai mo lo natangis boy do di bae mek
Mekel ido ben naong dihalak Batak par Mekel tangis. Enggak malu kau. Baru nangis sudah ketawa inna. Ido. Di bahini ditalongan di Tuhan ta Yesus Kristus luas. Ikon ikhlas, dungi ditutup mabatangi. Dung ditutup batangi kan. Tonggo pesai di dada do rupani. Dungi dihalung. Diangkat, botol hamu dua hede nomor tolu. Bolok satu ria. Alamak kalung no malo pamasukon manang nama bot tu parbadan. Anggodang naing pamasuk tu ambulan. Holong doroha di debataku, holong rohana totong dia. Ngau kolong rohani debata di ibadah siak kita jol maon na mangoluon. Di baheni hudong holong doroha di debataku totong dia. Sahak mah isi de julu inna jalolo do sepata bado benom mabuanon pak nado parjolo manang uluna dang urusan ni namate ibe manang dauluna pe parjolo nakingani ipamasuk tu ambulan ido dang ipaboto-boto ibana be kita na mangolu na meda pola sukuno di do upangulan ni huria dihamu pangulan di huria nami dihamu tulang nami uluna do manang pakna dak taboto harua manang na di dia perjolo bana pasti ba uluna ma perjolo tong ibayat bolotu lebungi supir rembulan kan ido noai dungi di talongan itu hatta Yesus Kristus sahat di parbadan sahat di kuburan ipa masuk matu kuburan ini tunaung digali. Ingot tamu doa parjolo disi edena tolu onom iko beruruk deh tolu opat tolu lima dungi naking lomakallung sadasia lima dungi masuk manaki di parbadan tolu onom itu jadi sonang mahomodom ngamartua beho maradia kosian ulau ni hami nama daba mangulas ulon nami nama ngulon sonang mahodi sodda rope hami sehali-sali jiara nama tong ido dang makata-hatai dang mangido sesuatu ido ben ido nakid dipatiki dang adong behubungan na manguldo na mate di si so tunglaw ita makata-hatai di si 3 kali lah kau enggak pernah kau datang ke mimpiku sekalipun ada singot todo harwa hatani ade romaho among satokipe dinipiki inna kan satoki penang jela somar naroga belai batu kuburan nai ay kejam mau do solo do horo sopong mau inna gabi do imana tu kuburan ni nangong do halle mi kuburan mo se inna mo seto kan makatatai mana disi ido ban na di disi sonang mamodom hona martuai namaradian sian ulawoni nani ulamu dihajol maon jalan mangikut hotu surgo nani ulamu dihajol maon mangikut metu surgo ido ban nani dok naking huida madibukui huida madibukui diuka ma bukui inna rupani alaya dong mabukuna asing disi ima buku hangoluan ido baina dong saya dehot tulu onom madabutano ma padita ale sianu siatano permulaan di daging mumulak may gabetano alay Tuhan debatana manopaho do anak na Tuhan Yesus Kristus na paluah ko siya dosa do todi porbadia nama joho Tuhan ngoluan na sorasuda i mamangaramoti orbuk ni bakem pai maro ari parpudi ari hakihion na belgay itor di jahama dungi Begion niya kana di tanomanima. Hehema akana mate. Innar akana marhite hite ko ari Tuhani saha matuhang uluani
alayak ka siulan na jahat hehe matu panguhuman. Di baheni do tersurat do guarta di buku hangoluan ni beko tersurat do atto gitu. Nga tersurat teh manginang guarta ngabe kan bado yakin do hamu nga tersurat guarmu nungan ya namang alai di daftar parutangan do so tunggu hidup kamu so nida tu buku hangoluan do ditiki tardidi hita Alesian hudi di mau tu bagasan guarde bata ama anak dotot di Porbadia. Di sinu nga di pasuraton goarna tubuku hangoluan ni debata, tubuku arajaun ni debata. Di baheni di kesempatan hidup nani lehon ni debata di tonga-tonga di ngoluta, buado hita mangula hobbar tulomo ni rohan ni debata. Paimaro parjuna. Asa dicatat di surat debatado akan taulay. Ido ben na dipaingot ti tadi buket tahun 672. Debatado marni danani ulami manang na adong. Jadi berbuahlah, maperbuah ma akan nataula di tonga-tonga ni ngoluta, ima kaperbuah na denggan dia kahaburjuon di holongi rohata. Hehe makana di tanomani, ruar mana sida, dunging. Diukap di dok naking buku na asing ima buku hanguluan tersurat magwarta isi las marwata jala dang dihamatiani totong di tanomani di dok do di edde na paduahon di perbadaan di kuburan di dok do edde na paduahon di situlu tuluelu he domu sepamatakon semangat di sian tano manon suang mangolu bahenon ni Tuhaku. Aha isi dua kali. Haleluya, haleluya. Halel Jahwe, puji ma Tuhan. Ala hehedo museha pe pamata kosiat tanomanon. Jadi haleluya haleluya puji Tuhan halel Jahwe. Puji ma Jehova ala di pahehedo hita muse dang totok kita di hamatiani. Di bahenido di dok disi adong hamatean na paduahon. Hamatean na perjulu marsirang ma daging siat todi mulak mai tu debata daging gabe malake menyatu menjadi tanah dungi hamatean na padua honaha doi ima panguhuman molo daktar surat begoarta disi diuhumi mahita ipa masuk mahita tu api nasoramitop ima hamatean paduahon putus mahubungata doh debata disi mahita di hamatian ima hamatian na padua huni di api nasoramit topi di hita nani holongan ni Tuhatta Yesus Kristus ala tersurat dogo warta di buku hanguluan ni di bagasa kaporsiota posni rohata pakirimota ido banna di adorak somulak siak kuburani di dok madiedet tanakingani tolu opa pitu ay mula mahita siya ni tarapul mahita mangula mahita dia kaulota daksel halap behon na mga dungi daksel halap be di bagasa nakasitaw noni daksel halap be seholanima tapi pikiri dang gabe madele putus asa hita adalah semangat pakirimon hehe do musehape pamatak kosiat tanong manongena molo hehe tu dia do ima tu surgo hasonangani atong hita pesahado tu si marhua hita di si say masipa hida andona porseai dung sahat be lakana tulu hali Tuhan sonangani Tuhan sonangani Tuhan sonangani
palasado ita pajupang dohita masih paidado akan aporsiai di do di ayat 2. Sayunang matadik kita ditongan atong burju mahita. Jadi bisa dileho debatado kesempatan di tonga-tonga ni ngoluton burju mahita. Mangulahok katana. Burju mahita mangalo dosa. Burju mahita mangihutot Tuhan ta Yesus Kristus. Asa unak tadi kita di tonga dalani. Dang tubagasan nakik tulungun ni rohai dang saya Tuhan mati anibe saya terus saya lalap pita seholat disi. Boto hamu do hiado terjadi. Adong namate. Di mate mamat tahun. Taradong artana. Jadi ngay be kuburan na. Sera kotak sabun. Alay markaca. Markaca bayan. Penutup na bayan markaca. Alay pangido boruna. Asa boy hida-hida. Bakken ibapain. Markaca mata bayan o main. Iba markaca. Dung dikubur marsugo na ilaudo kan marsuap. Bereng. Budu bitong ibereng markaca do kan. Amang bapa inarupa ni. Iya. Di hari patoluhon. Ya. Di hari patoluhon lame mana tong. Itili ibana. Isidung memang teritidik. Ale nga mulai buka otik mataon. Iyo. Dasong permalin na sonari dope. Bolo permalis sonari kan lem kisuk do namati. Idot to, lem kisuk do. Jadi haduan, olo na madak polay permalib behita, bolo mate. Buasa. Alang nga jo tita mangalang namar permalin. Ido. Ang nga gudang natalangon nga ka namar permalin. Jadi bolo mate behadua dak polay be permalin. Nga masuk kya be pelan-pelan. Ati. Ay so ipermalib petahuwa wamang. So pa boto-boto be. Inna. Ayang gusto ipermalib kita bolo pala o paari. Bakit ta manang natuluari. Ido. Jol mape madaw do sa ninak kingani. Tungi siat tamu pe lo buleng ka ibek kamu si pangando si ay si memang alangi bau. Bau na nido. Mula jol mahanita bamancung igung na bau na pani. Tolongan to atta Yesus Kristus ngamulai herana buka otik si malolongon. Roma berunon. Pak adanya yang kau lihat Pak yang enggak puas lagi Pak inna nido. Apa yang mulai buka dito? Nido. 2 hari naik, roy mana musay. Buka satonga. Alay nga mulai na yung hera kaluar. Ido. Bah, kenapa jadi kayak gitu kau pain na? Ala na nakingalala iba na di bagasan. Itong iba na nakido, baki bekira na yung haulon iba na do ka. Di tolong ang Yesus Kristus. Tapu maung ulon na. Lama iba na. Seminggu kemudian, Ido, mula may bana sa nulaw no. Kubereng do tahe, song di bapak konin na. Makaluar be matay. Dila pe nga hure. Ido. Kula di bereng ibana, boto hamudo. Tarsonggok maimana. Las pingsad disi. Sahat tu namate borunay dang belum las ima para matena. Sebuti asal merdalan. Senin na mabuti si pangorditon. Ido. Jadi sotong go gabe artatay mabay kita pangorditon dito nga ning ulwon. Apa yang kita miliki na nilehon ni debata dang mabay kita sa sitong na mabay susah, tetapi kita dijadikan menjadi berkat bagi orang lain. Bolo denggad ditutup baharwa. Ido. Ay nga dia cari nakingani masih paidado itaw na pabereng-bereng bay. Masih paidado hitamu se. Duksaha bela kata Tuhan sonangani. Di bahini marpakiri momma. Berpengharapan lah kepada kehidupan yang kekal. Tarsurak mahita disi. Ala adil do debata manguhumi portibion. Di bahini di do di epistel natajahan aki di sepania. Ripas sonokku. Jolma. Kapidung. Pinahan. Pangi sini portibion ripas sonokku main na. Alaya sini rohani debata belgado tutonga-tonga ni ngoluta.
dang dohot tita rasip, dang dohot tita ripas. Alai hipas manotong marhangoluan na manotong dohita diarahon debata. Dungi dilehon lauti makanamate na di sini. Dilehon ng hamatian dohot banuatorui makanamate na tiniup na. Ay bado parjadi ni amang, bado namate ho nabomi, api nga hancur bedaging nga sungod diye. So tung tabail logi ka berpikir ta, ya, lahom mamikiri ulaun di debata. Lukas sada ayat 37, dangadong nasotar patu pa debata. No impossible, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Boy do di patu pa debata, ay lo mo na do. Merdomu ho sude ya kauraturatin na be merdomu dong. Merdomu ho sude akka pamatang ni siaduin na. Kan tinggal madot de bana. Dungi makuling madebata. Jadi mahona tiur jadi mah. Jadi do, jadi. Itu semua dengan firman. Di baheni do, Roma kita tu nama notongi. Datanglah kepada yang kekal. Itu benar didok. Salpu pesogo langit dohot tanoon. Lukas sada itu betul. Salpu pesogo langit dohot tanoon. Ia hatakin asotupa salpu. Langit dan bumi akan berlalu, tetapi firman Tuhan tidak akan berlalu. Roma hita tunaso salpui. Tahanguluhom ma ima hatanay. Ima Jesus Kristus nong gabi. Hatai nong gabi daging di bagasan Jesus Kristus. Tahanguluhom ma pakokopon nain. Dungi molo pe di debu tu hamatean. Tu banuatoru tu bagasan lautan api. Tu hamatean na padua halion lau api doina. Dang parsidohot tita tusi. Alay tu hangoluan na manotongi do kita diarahon. Tusi do kita di panguhuman na parpudi. Tarsurak magwarta di buku hangoluan ni. Di bahini di kesempatan na nilehon ni debata. Unang sia-siahon. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Sebab hidup ini adalah hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Jadi kesempatan na nilehon ni debata pakai mai gabi pasu-pasu mangula na denggan diholong ni roha habaoran ni pasu-pasu parsaoran na uli dawo hosom mi roha dawa kalate elat alay holong ma namian di bagasan hita. Amen martang yang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan debata di patauhodo hami mian di bagasan hatam. Tarsahap guar nami di buku hanguluani. Los tarsurak manang pabahenan ngulu nami di buku hanguluani. Asa taruli hami di hanguluan na manotong. Asa di partikian kesempatan hidup na nilehoko di hami Tuhan. Pakyon nami may gabi pasu-pasu. Mangulakon holong iroha, haburjuon, hamubaon. Asa dada di hahulumok kami, tuhati urod do hami dituguho. Totong marhaposa tuho, pasu-pasu mahami. Di akadanulan tangan na pinikiran ni roha nami. Suak songoni, nang di aka yanakon. Na metibur magorak si gajang umur 11 ni roha na markabiaran midaho. Marbisuk marpatas ni roha, na marsikola, na kuliah, nang di akan yang mangadopi ujian, patawam mo na sida mga tusi, do mga lusiaka ujian na siday. Tuhan day bata, patuduhon mo ulaon parkarijuan, di akan na mga lului, parkarijuan, patong dalan ningulu di nasida. Di anak,
dok boru ni huriam dina mangalui si rokap ni todina homa ta patongot to ni ale Tuhan debata asi maroham sai homa le Tuhan Yesus Kristus na patongoton dengan na mangulu suang soni dina makirim di hagabio di pasu-pasu peranak konon lehon mo matuhan parbue ni bortian marite sorang idak dana bawa manang buru di tonga-tonga ni keluargana ali Tuhan debatasi maroham pasu-pasu matuhan dia kana matua di hatuan na iring-iring totong lah kana sida tugu-tugu di hatuan na tiur pernidan na tingkil perbinegian na hipas nang pamatang na Tuhan debata pasu-pasu akan tauras mengajar-ajari akan anak kosyulu yajar maruas ni anak ni ruas ni huriam narap dohok na toras na nang naholang piak kada ditano parserakani ali Tuhan debata asi maroham nang di namarsakap nang marbagas boru doho anak ni huriam di tanggal 20 siaun hodo na patiurhon salutna pasahat to pasu-pasum asa gogok dame dok las ni roha rumah tangga na sida jala hona patiurhon ulaun na sinakapan na sida suak songoni bali Tuhan debata diaka pakobasyon na masa di tonga-tonga ni huriam sa tao par huriaon bain sangap di guarmu may saluhutna nang di sakap ni huriam marhiti di paraladom na ipatupahon rapot parhalado di tanggal 3 Desember hodo na patiurhon salutna asa tau kami mamikiri lau pahibakod di pakobasyon di tonga-tonga ni huriamon nang sinude distrik di hari marsugot hodo na patiurhon asa boy deng gambar dalan HKBP distrik 10 Medan Aceh suak song ni mali Tuhan dina paulihon gaba-gaba dina menyambut di pangaradion di panomunomuan di Harorom asi maroham ali Tuhan debata sai homa nama marar ngulu nami saluhutna Tuhan di naung di Joho amanami amang kanor perdusi asi maroham ali Tuhan hodo na mangapuli diaka keluarga inakonna saluhutna jalajari nasida marpakirimon manatap dujunga di surga sabulo ni todii Tuhan asi maroham diaka na marsahid na dibagasan perawatan na pemulihan di anak komu Joshua Munte hodo Tuhan na mangalun hay pason pemulihan suang songoni mali Tuhan debata natagi tongon dirawat di rumah sakit nuaeng imah di boru ni huriam boru ni amang je pangaribuan ni nanami nang boru samosir sian sektor sada na dirawat di rumah sakit Hermina Tuhan debata leon hay pason daumara ibur magudang madat danahi sitok kapanahit nahiton suak songoni nang diamanami amang Ricardo Siahan sian sektor 5 na tongon dirawat di rumah sakit Royal Prima Tuhan debata hono na mga lehon hamalumon hahi pason Tuhan asima roham pasu-pasu mahuriam nang kaparahladom makobasi huriami marsangak magwarmu marhiti haburjon nami makobasi huriam suak songoni nang pamareta nami pasu-pasuamu mesan pusat satu lingkungan asa mardame sonang di bagasan hademako bangso namion dausian hamok kuson ali Tuhan debata mauliate ma di partaban nyumur di las niroha di akan berulang tahun na sa minggo na li Tuhan debata ima mamukat sian tanggal 17 sahat 27 November di bagasan sadarion godang ni namar ulang tahun 42 halak asima rohamali Tuhan debata pasu-pasu manasida tabai las niroha gajang ni umur dinasida jala ajari totong mamilangi ari-ari ningului sian amanami amang situa Dr. Andus Median na 70 opung gebi suang songoni nak sahat tu anak komu sirapanisi agape tapu bolon hodo Tuhan na mabahin las ni roha di tonga-tonga ni ngulu nasida terlumubi manang diaka na marulang tahun secara khusus di bagasan sadarion pasu-pasu ma nasida Tuhan mardonga toko mahami mangula sulon nami urasi mahami syadu sa panglosion nami mauliate madiho amin. Tapuji tu hatta barhite namaredde hita los tapasaha ma peliata.
tanama cayuni Sambulon diton kita doi Bagas di debata amai Di parade dina monangi Sogoti surgoi Sai pajumpang dogi kadisi Sogoti surgoi Sai pajumpang dogi kadisi Jongjok kita Lutai Dengan masa nasai hodoi Sogoti surgoi Sai pajumpang dohi kadisi Sogoti surgoi Sai pajumpang dohi kadisi Tatangya kemah peleata Ali di batama nami na di banua gijang Hodo haroroan di saluhut sileleon na denggan dohon nasa ulibasa na mauliutus Hu pasat tami masan lomitu hami pilihan nami tuho Sai jala magabiwab na hutus di jolom Pasu majala ramoti Asa hu para siya kami pilihanon Pati bulan rajon muli tonga-tonga ni huriam dohod di portibion Buhay marohan nami marhiti-hiti todim Asalam hutad hami gudang sileleon mitu hami Asalang girgir hami madok mauliate tuho Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debatana siyan na hinanjala na mangolu rodi sa leleng ni leleng na kuingot hami sa darion akka na mate siya kami naung pajolohot tulabung mo di hodo anak kitsu ni banua gitjang jala di ukap hodo idi akka na mga sahon
Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami, doho akekeon ni daging di arisogot, mauliate marohanami tuho, ala ditubuho ko hami tupakirimon na mangolu, gabe partohap hami di hanguluan na sorasuda, dada na madele hami di ari parningot anon, alay na malungod do hami di sabulo nito dinami, nung nga torop dongan nami naong nialakmu. Tau si paingot do ujung nilak kana sida di hami, bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilak kanami be. Say sungguli marohanami, mabahen tiruan na denggan di hakapinopar nami. Saya puli manamarsak roha, do akanamatean. Asa unang mga dungi jalamadele na sida, say taiti marohan na sida mamereng do pagijang. Sa lehot to dim tuhami, asa takas di hati dakot tuhami, naung doho dohami anak mo jalapanian di arta na di banua gijang. Say padaw maganggu ni roha siya kami, asa hot ha porsyon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului, adora kubolusami rura linggoman ni hamatiani, molohomur mata nami be, uka mamata ni rohanami, asa takas miida dalan tuhasonangani, molo halang dila nami, so binoto be makuling, pargugoy mahami marhiti-hiti todimi, asa tarjuhok kami, ale amang, satu tangammu matodikku, say patiur hiar rohanami, asa hobaslak kanami, jala sonang hami, lahomate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gicang. Say pinorbadia magwarmu. Say ro maharajonmu. Say saot malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami tugyot tu pangujunan, palua mahami siang pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Horas marihita sa luhut na